Bo tin ku yena e blachi si no, pero bo no ta keda Na den. AHATA nos ta pensa ku e muchanan ta nos futuro, anto dor di esei nos a disidí ku kiko ta mihó ku bai i pasa un par di dia ku e muchanan, papia ku nan over di turismo, splika nan importansia di dje, pero tambe importansia di kuida nos isla, di nos medio ambiente. Nos a kuminsá djaluna, sèptèmber 25, ku un grupo di 50 mucha di YMCA di Dakota, muchanan entre 4 pa 9 aña di edat. Anto nos a bin ku e tópikonan ki aserka, e muchanan ta ta enkantá kuné, nan a papia hisa man kada biaha nos ta hasi pregunta i nos a hasi weganan ku nan i tambe nos a ofresé nan un workshop unda ku nan ta bira un tiki mas konsiente ainda di importansia di reusá loke bo tin na kas kaba i no djis tir'é afó. Mesun kos awe, djamars sèptèmber 26, nos a bin bishitá YMCA San Nicolas. Tambe un 49, 50 mucha di e mesun edat, 4 pa 9, i nos a hasi e mesun proseso ku nan. Tambe nos a papia di turismo, di medio ambiente, hasi weganan i e workshop. E ta ta hopi fun, hopi mucha ta ta hopi entusiasmá, dus esei ta motivá nos pa nos hasié mas seguido. I mañan nos ta bai tin na Alhambra Ballroom, nos ta bai hiba e muchanan di YMCA Dakota i San Nicolas, pero ku nan ta den edat 10 pa 16, pa asina nan haya un presentashon ègt un tiki mas amplio over di turismo, den su importansia. Tambe nos ta bai hiba nan na un hotel pa nan haya site inspection di e hotel, pa nan konosé mas e front i back of the house. Nan ta bai skucha di trahadornan di e hotel mes i nan eksperensianan. Nos ta bai tin personanan di komunidat ku ègt nan ta traha añas den e industria di turismo pa asina nan por haya un idea mas amplio di ke se trata. Nos di AHATA ku ta representá klaro hoteleria i otro partinan di nos ekonomia den turismo kier a ya konsientisá e muchanan tambe, dus no solamente environment pero e parti di turismo tambe i kon klaro sushedat por afektá riba un manera negativo e turismo. Turismo manera mi a bisa kaba ta e úniko pilar di ekonomia ku nos tin, por eso ta hopi importante pa no solamente nos e muchanan por ta nan tin famia ku ta traha den turismo, pues ta bon pa nan kuminsá siña kaba for yòn kaba kon importante ta i por ta nos ta tin un par ku kier a bira piloto, ya bo mester turista pa por bula nan, no? Primeramente, un danki masha grandi na YMCA di Dakota i San Nicolas ku nan habri e porta pa nos por bai yega na e muchanan. E ta ta un siman hopi fun i nos ta spera ku nos a pone nos granito de arena pa asina muchanan tin un tiki mas konosementu di turismo i importansia di kuida nos medio ambiente i di mes na henter komunidat di Aruba. Tur esnan, tur e partners i tur esnan ku ta laborá den e industria pabien ku e Dia Internashonal di Turismo i sigui hasi un tremendo trabou. Ami ta turismo!